Hola niños, espero que estén muy bien. En este video les voy a hablar acerca de los sonidos de la letra R. El sonido suave, que suena R, y el sonido fuerte, que suena R. Pongan mucha atención a los ejemplos que les voy a mostrar. El sonido fuerte de la R se produce al principio de la palabra. Por ejemplo, rana. Repitan después de mí, ¿ok? Rana, rama, raqueta, rey y río. El sonido suave de la letra R suena a la mitad de la palabra. Por ejemplo, dinero, caracol, zanahoria y corazón. Y por último, se escriben dos R's solamente en los sonidos fuertes que están entre las vocales. Por ejemplo, guitarra, torre, jarra, burro y perro. Recuerden que existen muchas otras palabras. Yo solo les di algunos ejemplos.